Bismillahirrahmanirrahim. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada doanya, Allahumma inni a'udzubika min fitnatil ghina wal faqra. Artinya, ya Allah, ya Tuhanku, bahwa sungguhnya berlindung aku kepadamu daripada kekayaan dan kepapaan. Hai segala hamba yang mukmin, hendaklah kita mengambil ibarat dan nasihat dan insaf daripada mendengar cerita Nabiullah Isa alaihi salam. Jadi dalam sebuah riwayat hadis, Rasulullah paling getakut kekaya, yang getakut dengan hartanya trip tat-tat tinggal bak periksa bak urut kiamat. Sehingga beliau berdoa dalam satu hadis, ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada kekayaan dan kepapaan. Kaya pihbe, gasin dathat pihbe. Karena ia dengan gasin dathat dan belum pakaian tak ibadah, kahana mengentak belum baje, hana ngampu tak belum jakrung, hana makanan ala kadar untuk tak ibadah, dan be kaya dathat. Wate takalan dalam riwayat hadis di sinan sang-sang menentang dengan riwayat hadis lain. Dalam riwayat hadis yang lain, Nabi berdoa, Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid. Jadi kalau kita artikan, Nabi meminta doa kekayaan, mana Ghaniyun kaya. Takalan dalam doa lain, Nabi gelaki doa berkaya. Takalan dalam doanya, Nabi gelaki doa baik kaya. Sang-sang kengkam menentang. Sebenarnya hana menentang maksud doa Nabi gelaki berkaya, kan kaya lagi itu yang maksud. Artinya memadai kebutuhan hari-hari. Yan makna bahasa Nabi gelaki doa berkaya, kan kaya lagi itu yang maksud, tetapi mencukupi kebutuhan sehari-hari. Jadi hana menentang dengan riwayat doa dalam hadis tersebut. Ya, makanya ia langsung ternyata kembalikan ke hadis, kengka bingung ya, kengka mantuk tupak riwayatnya ngeriwayat je. Padahal tetakalan maksud ulama kejelas. Makna gelaki berkaya memadai kebutuhan hari-hari, kan kaya bahasa kita yang. Kemudian kita perlu mengambil suatu iktibar, suatu ibarat, nasihat dan insaf yang membuat kita sadar satu cerita yang pernah dimiliki kemiskinan oleh Nabi Isa. Dan rasa-rasanya tidak ada orang lain yang miskin seumpama Nabi Isa dibanding dengan Nabi-Nabi yang lain. Kasihan datang Nabi Isa. Bagaimana kehidupan beliau? Bahwa adalah Nabi Isa itu amat miskin. Kasihan datang beliau. Suatu pun tiada ada padanya, hanya sehelai baju jubah daripada sofa. Dipakainya kira-kira 20 tahun lamanya. Dalam masa 20 tahun, sabuh baju jubah ala kadar baju, kan mewah dan bukan baju yang compang-camping. Biasa-biasa menteng sabuh baju jubah dalam masa waktu dipakai 20 tahun. Nah, gasin kita yang dalam 20 tahun sabuh baju dah pakai. Hana. Dalam 20 huruf menteng kerana baju yang 20 huruf kaya-kaya. Bak jak-jak bak kedai, kalau baju mengantung-gantung lagak, kablo.
Alayan acara kanduri gop lagempung kapele long kebaje baru lam 20 huruf kadang kan alam 20 huruf kadang 20 huruf. Teman apalagi 20 tahun nyan ka punuh mupadung-padung boh lemari urang kaya. Dan figasian getanya tingkat situn figa menganto baje baru atau situn 2 haji dengan puasa paling kurang hana menganto 2 situn figa 20 tahun najid baje 20 boh. Nabi Isa dalam 20 tahun saboh baje. Dan sebiji kanding dan saboh plui cenu atau gayung cangkir bahasa katanya tak kun gelah 3 sian katanya najid gelah memperumboh rumah. Bahkan orang yang dianggap miskin tetapi tentang piring tentang gelas masih banyak di rumah. Miana urung samping rumah genu mukanduri je tak pinjam gelah bak ganyan mupadung lusin. Padahal ganya urang asin tapi naglah cupi pingan mupadung lusin tak pinjam. Tetapi gasian Nabi Isa tok saboh gelah ia yang gemiliki. Dan suatu sisir saboh sugut. Ya katanya sugut uban ka anapa halinya ka tabah kata ganto lain. Tetapi beliau dalam masa 20 tahun tersebut hanya 1 gelas air dan 1 baju jubah dan 1 sisir. Pernah terjadi pada suatu peristiwa pada suatu hari melihat oleh Nabiullah Isa akan seorang laki-laki meminum air dengan tangannya. Maka kandi itu pun dibuangkannya. Bahasa bohro gekalan gafien gop lom ni bak Nabi Isa. Iganya na saboh gelah ngon gejip-jip ia. Sehingga gekalan urang lain ukuran gejip ia pakai jarau. Artinya pakai jarau getumuk dengan jarau baru gejip. Bukan mengambil cangkir dengan tangan. Memang tidak ada cangkir. Ngan jarau getumuk. Lagi ibarat urang jak-jak lam geli lam utun. Menyanyan titik 3 wate ke hutan atau ke dalam rimba. Sedangkan orang tersebut setiap saat agaknya asai gerah hana ngumpu coi tumuk aju ngan jarau gejipi. Makan gafin tak tahan. Wate ge kalan le Nabi Isa. Ge peki ro ge ganyan paling gasin ternyata nala ilm yang paling gasin. Isa naglah saboh ngan temo i urang lain ngan pale jarau ge temo i. Lalu gelas itu dibuangkan. Kupu gelahnya. Rupanya nagop lom yang lebih sedih dengan lu. Tanya tatim menan. Ya. Han tatim. Ketika kita lebih daripada orang lain, ingin sama-sama miskin seperti orang lain. Lalu taboh katanya. Ataupun ada han taboh tajuk kugo. Han ke ya. Han musuh no. Tak kala urang lain jangan dapat jalan kaki, kita punya sepeda. Bukan saya yang miskin, lain lebih miskin. Cok itangenya tajuk uringan gede. Iya detik. Ataupun ada han tajuk uringan minyak taboh kaum bazir. Artinya hana gei, berarti sayang dong gua cok itangnya gua biar sama-sama jalan kaki. Ya, bandi Nabi Isa. Maka dilihat Nabiullah Isa pula akan seorang laki-laki menyisir jenggotnya dengan tangannya. Kemudian di hari yang lain beliau memperhatikan ada orang lebih miskin lagi daripadanya. Menya Nabi Isa pun dah tegut taboh. Dengan segutnya disisir rambut, disisir jenggot. Lalu beliau melihat orang yang paling miskin dengan tangannya disisir jenggot. Mumpung kah nganjaro cerih nganjaro. Olehnya sugut janggut juga nganjaro gesunggut. Yuk atuh gesugut karena hana musugut jantung gasin. Hana aja punya urang gasin coba hana sugut. Tetapi awal itu tingkatnya gasin.
Maka sisir itu pun dibuangkannya Nabiullah Isa alaihi salam. Kemudian daripada itu suatu pun tiada ada padanya. Setelah tadi dibuang cangkir, kemudian dibuang lagi sisir. Hingga hana sapuli yang naga memiliki bunau, kecuali tok siapa yang hajit gebah dosa tengah aurat. Benar? Baje bunau nya ya hana mungkin. Karenanya ngan menutupi aurat dan ngan ibadah ngetuk aurat. Sugut kageboh, cangkir pi kageboh. Karena pekan geboh tingan gaknyan barokan lun anggap dro lun urung gasin, rupanya gasin lom gop daripada lun. Hana arti lun punya kemudahan, sedangkan orang lain hidup dalam kemiskinan. Yang itu yang hendak tim lagi ya. Dan adalah kata Nabiullah Isa bahwa keadaanku bisa berjalan, kenderaanku memakai kaki. Olehnya iga na urung wateja capi ataupun tungfa merasa diri doa Nabi Isa berarti lunyo kaya, luna kenderaan, masih bisa berjalan kaki. Orang lain ada yang pincang kaki, patah kaki. Kenderaan yang Nabi Isa maksud bukan kenderaan bermotor, bukan mobil, bisa berjalan kaki. Lebih sedih orang lain lagi, hanya mengejak pifa putu. Berarti ilun hana gafiin ke Nabi Isa. Buno gasin gop hana tegut, ilun hana gafiin na tegut. Gafiin gop hana gelah ngan temoi, ilun hana gafiin ke Nabi Isa na cangkir. Olehnya lam diurnain hanya gejak. Tiganya na ngompo geja hana gasin. Nyan ban syukur pada Allah Ta'ala, tapi ibadah hana pernah melalaikan. Dan akan rumahku itu, kemudian na rumah ganyan tempat duduk, tempat istirahat. Wate geja kalanggap na yang merumah pihana. Maka tadi hilang mami daerah katanya wajah. Gafiin urung ada rumah-rumah hana layak uni mantengna. Tapi tajak luar Aceh di bawah jembatan orang banyak hidup. Dalam gorong-gorong tinan pi mudip yuk jembatan yuk tutu lahiana anu lahina. Maka cukup sedih makanan menunggu sisa buangan makan orang di perjalanan. Lewat motor lebih ditah makanan iboh mutugom. Ya dum tapi bagdanya orang Aceh kahana tu gafian menan. Mengingat lam Nabi Isa puno na rumah bak geduk dan ada makanan, na makanan lau baju. Makanan yang Nabi Isa maksud adalah makananku segala tumbuh-tumbuhan yang di bumi dan akan minumanku segala sungai. Yang pat yang na timoh boh kae nya kenyan ke pajuh ke makanan. Na cit pu pajuh kae di orang lain hana pat pajuh. Wate kagra gejep ia kruung pat yang na alu hinan gejep ia. Pat yang na kruung isinan gejep ia. Padahal wate ada beki makanan yang Isa makan hanya tumbuh-tumbuhan, beliau kan orang yang paling miskin. Hana pu pajuh. Kaya baju. Air yang diminum air sungai, tapi beliau sudah merasa memadai, mengingat masih ada yang lain tidak pernah bisa makan. Mami yang tanya ini, pana ya jib lam ya kruung. Iya na jib no. Iya. Aqua isi galon. Mia berjih iya mon tajib. Kamu dah pena yang bersuung, yang anda bersuung. Walaupun ada juga air sumur setelah dimasak, suka juga minum air yang belum dimasak. Jika banget juga jibi ilpian. Sehingga mi hana geco ia kuah mak ada mi piung pep sakakan hana ia galon hana jibi. Jamun ia kula hajud ia jalok lam lung atas suci kata jib. Nabi Isa hanya itulah makanan dan minuman. Lagi kekayaan yang terlebih daripada ini,
Berarti saya ini sudah kaya, tidak miskin. Yang lain tidak bisa makan, saya masih bisa makan. Yang lain tidak bisa minum, saya masih bisa minum. Ada yang lain tidak pernah punya pakaian, saya punya pakaian, cangkir dan sisir. Berarti saya sudah kaya. Untuk apa saya ingin kaya lebih daripadanya? Yang misalnya mereka naik tangan boleh mana Honda, karena Honda boleh mana motor. Mangkati modelnya tang kalah model go pada minta model elo. Nyan bang piasan kita yo. Karena rumah ubin, tak perayu. Wate karayu kalah model go pok tagonyo tamah tagoji. Alinya lam kai lingke lam kai kalah kali model go pok tagoji keluar tagonyo. Tapi Nabi Isa ilun baje saboh kakaya lu kira. Lu mending gok baje tan. Lu iya saboh merasa kaya, igop ije dia ngejarau. Nah tugu saboh kira kaya, gop ditugu janggut dengan jarau. Gop de anak punya pajuh makanan. Gaknya nak makanan walaupun boh kaya tumbuh-tumbuhan. Gop cahana iya mengajib. Lun na iya walaupun iya kurung lunjib. Yang kan paling sedih mi ada pergi. Tapi beliau merasakan dirinya sudah ada, sudah punya kemampuan. Pulau rumah yang lebih dibaknya tayak karat. Maka kata Nabiullah Isa, hai Bani Israel, makan olehmu daripada roti syair dan makanan-makanan yang lain, walaupun tidak lezat, daripada engkau makan makanan yang lezat tapi kamu mesti berutang pada orang. Ya kun Nabi bak Bani Israel kiyo pajuh makanan daripada roti syair dan makanan-makanan walaupun yang hana mangan, lebih ke dapajuh makanan yang hana mangan daripada makanan lezat yang payah damutang, leh damutang tidak mampu kita bayarkan. Kalaupun memang na harapan dengan tabaya, boleh saja damutang na harapan. Nyau makanan yang na hana mangan, hana pajuh, boleh pajuh yang mangan. Wate ada pajuh yang mangan, hana peng mutang, leh mutang hana bayu. Yang got pajuh pupu yang daripada tiap mutang ada gop hana bayu. Menancik dia na peng an bloi tangen tiap blo Honda tiap mutang tinggal ka hai bayu ka ada pengut gop. Napeng tak belo Honda, tiap belo motor, tiap mutang, hai tak bayu tak pengun tu kau. Nyan, tak punya kajamunya, kemenan bak tak berketan. Dan janganlah kamu makan roti gandum, hana pua pajuh makanan yang lebih mangan. Menyegata payah tak mutang. Makan saja walaupun tidak lezat, yang penting itu hak kita. Bukan hak orang yang kita berutang tanpa mampu untuk dibayar. Maka bahwasanya kamu tiada dapat membawa syukur akan nikmat itu. Yang gejuk oleh Allah makanan yang kana nyan dapajuk, walaupun itu tidak enak. Gejuk oleh Allah Taala hana mangan nyan dapajuk. Lalu tayak minta yang mangan, tayak mutang, tayak pengut gop-gop, yang gekun hana syukur nikmat. Nampak yang nanya yang kenyan yang dapat jo. Daripada tayak pengut gop, tayak mutang, hana ngumpu dapat karuh dah pengut gop, ka sulit. Jadi hana syukur pu yang ka gejuk. Demikian lagi pada hari kiamat dipanggil Allah Ta'ala akan seorang laki-laki. Maka firman Allah Ta'ala akan dia si laki-laki tersebut, hai hambaku, apa hal kamu di dalam dunia? Maka sembahnya, ya Allah, ya Tuhanku, adalah aku pada sebuah pulau berbuat ibadah akan dikau kira-kira 500 tahun lamanya. Jadi nah tabuh sejarah pada uro kiamat Allah Ta'ala gehui tidro hamba ge
Lalu getanya, wahai hambaku, bagaimana pekerjaan dan kelakuanmu ketika hidup di dalam dunia? Kiban buat gata borji wate masa dalam dunia. Lalu laki-laki itu menjawab, ya Allah, pada sejak aku hidup di dalam dunia, aku berbuat ibadah pada suatu pulau dengan masa hidupku 500 tahun. Nya urung udip awai. Ya jino kahana leu du na udip kan. Motor tu nya bo nya urung ka jarung that. 60 tahun waktu pi hana jelah li. Orang tersebut pernah tinggal di sebuah pulau, berbuat ibadah kepadamu ya Allah kira-kira 500 tahun lamanya. Natif ibadah? Trip. Dan ada pada pulau itu sepohon delima. Di samping pulau yang genyan ibadah, nasibak bak kaya gekun bak delima. Bahasa dia gekun ju boh gelima. Adalah delima itu berbuah pada tiap-tiap tahun sebuah. Titun saboh himuboh boh gelima. Dalam titun saboh nyan ke makanan genyan. Abih titun, abih saboh itimo boh gelima lain. Menyebab dia tiuro saboh hansip boh gelima. Iganya dalam titun saboh boh gelima. Kiban cara ke pajo? Beliau makan sahur dan berbuka puasa, itulah satu biji delima tersebut. Nyan 500 tahun gunawa. Ge puasa tip-tip uro selama 500 tahun. Makanan yang dia makan waktu sahur dan berbuka hanya sebiji delima. Wate sahur pajuh sini, wate berbuka puasa pajuh sini. Minyak tanya, minyak hadang mutaboh pinggan tepu, anati lah. Yang kata boh pinggan tepu. Nah yang taboh-taboh drum tepu dalam paju. Yang wate buka puasa dah wate sahur. Dan si bulan pi tagai dah puasa dalam fitur. Yang pi minyak nabi ban si bulan. Nah ladum lalarun kahana buka kata apa hana ke putu puasa pi hada kata alam kana ka buka pada dosa paling raya. Di urang yang guna selama situn sabah boh lima paju. Maka aku makan sebiji delima itu pada tiap-tiap hari sebiji. Dan lagi tiada berhajat aku dengan sesuatu jua pun, melainkan menyebut-nyebut namamu dan puasa dan sembahyang. Lain baknya ya Allah hanalun butuh. Asaina sini boh gelima ngan pajuh sahur, na sini tu wate berbuka sahur, abih titun abih taboh boh gelima, timoh boh gelima lain, ngenyan kasih lun ya Allah, hana perle lain. Hana perle ke harta, hana perle ke pangkat pakaian dan kekayaan, kamu mada ngenyan lun ya Allah. Inau urung yang benar. Hana ke? Tapi beliaunya ya Allah lun kasih kenyan. Sisa ni bak wate selama lun 500 tahun hanya lun berzikir ingat kepada don ya Allah, lun puasa setiap uro dan lun sembahyang setiap malam dan uro. Hingga matilah aku di dalam sujudku akan dikau. Hingga dalam ibadah lun 500 tahun semayang berzikir puasa, meninggal lun necok nyawang tengah dalam lun sujud. Wate ke sujud pungpung semayang. Wate ke lam semayang hana tente lam sujud. Boleh jadi ba'da, boleh jadi baruku, boleh jadi i'tidal, boleh jadi sujud antara dua sujud, tahyid dan sebagainya. Yang meyakin semayang wate ke sujud nyan kajelas lam semayang. Maka firman Allah Ta'ala, benar engkau hai hambaku, butui kata hai hamba lun, lagi kata pegah 500 tahun ta ibadah lun depu.
Sabah boh kelima titun tapejuh habis nyan timoh lai lun dupa. Selama di dalam 500 tun gata tam zikir ingat kelun semayang puasa dan sebagainya lun dupa. Maka nilai gata ibadah di dalam dunia, hai hambaku, sekarang masuklah engkau ke dalam syurga dengan rahmatku. Uronya gata lum tamong syurga kan dengan nilai ibadah gata 500 tun yang tadu bak sabuh pulau, tapi dengan kasih sayang lun nibak watenya gata lun putamong dalam syurga. Merasa hana puas urung pulau, kecewa karena dengan rahmat Allah. Maka bertanya kepada Allah, bertanya kepada Allah. Maka sembahnya, ya Allah, ya Tuhanku, tiada mau aku masuk ke syurga dengan rahmatmu. Ya Allah, bauronya han lun tim tamang lam syurga dengan rahmat ron ya Allah. Tetapi aku masuk syurga dengan amalku. Amal ibadah lun 500 tun lalung ki gunung bak sabuh pulau. Yang lun puasa, yang lun menzikir, lun semayang sebagainya dengan nilai 500 tunnya ngenyan ya Allah lun tamang, tapi mia dengan rahmat ron ya Allah han lun tamang. Yang tahu kenurung ya ibadah. Maka firman Allah Ta'ala, marilah aku hisapkan akan dikau hai hambaku. Kemudian gehui geperiksa gepuduk mizan atau neraca, bahasa kita Jawa neraca. Ini bahasa kita Arab ke mizan, timbangan. Jadi timbangan bak akhirat na 2 un cing ji. Tempat ketimangnya na 2 un. Setelah dipanggil mereka itu oleh Allah Ta'ala, hai hambaku, sebelum ditimbang, siapa yang memberi akan dikau kuat berbuat ibadah 500 tahun lamanya di dalam pulau itu. Wahai hambaku, kekuatan yang ada pada dirimu mampu berbuat ibadah 500 tahun, siapa yang memberi kemampuan kepadamu? Yang bi kata 3 tak ibadah sampai 500 tahun lam pulaunya soju kata. Yang sotanya Tuhan, tayang oleh Allah. Dan siapa yang memberi kuat akan dikau puasa 500 tahun tip uro tak puasa tak tunduk sahur dengan waktu berbuka sebiji daripada buah delima. Siapakah yang mampu memberikan kekuatan engkau sanggup puasa? Dan sembahyang uro malam tak semayang dalam masa 500 tahun nyan mandum nyan yang bi kemampuan kekuatan gata tahu ci jawab ya. Maka sembahnya, jawab laki-laki tersebut, ya Allah, ya Tuhanku, engkau jua yang memberi kekuatan itu kepadaku, yang juk kesanggupan ibadah 500 lun semayang, lun puasa, zikir sebagainya hana lain ya Allah, memang drone yang juk kemampuannya. Lalu Allah bertanya lagi, firman Allah Ta'ala pula, siapa yang menumbuhkan dikau delima yang engkau makan pada tiap-tiap hari itu? Boh kelima yang gata payung selama titun saboh. Tip-tip uro yang tapayung saah sahur dan makan berbuka puasa, siapakah yang menumbuhkannya? Tawa putimoh bak kelimanya. Maka sembahnya, engkau jua ya Allah. Jawab drone cid ya Allah yang putimoh bak kelima tampi na makanan kelut. Maka firman Allah Ta'ala pula, siapa yang menterbitkan air daripada pulau keliling laut itu yang engkau minum dan engkau mandi itu rasanya tawar. Ibineh gunung, ibineh laut, ia yang gata jib, yang gata mano, gata tung ismayang secara adat ibineh laut mesin ia, tapi bisa tawar.
ibineh pulonya laut. Tente ibinehnya asin. Tetapi tawar, siapakah yang memberikan air itu yang engkau minum, mandi dan berwudu? Dan yang putabua bak kata perlianyan tabua iya bak ganyan tung semayangnya bak ganyan jib ianya dan ganyan mano tabua ibinehnya mandung asin nyakan di luar daripada adat. Tetapi kuasa roh Allah. Apa jawaban mana? Maka sembahnya engkau jua ya Allah ya Tuhanku. Drone cit ya Allah yang ju ianya kelun dah ngampu luntung semayang lun mano lun jib dan sebagainya. Maka firman Allah Ta'ala, siapa yang perkenankan mintamu tatkala engkau ucapkan Allahumma qbid ruhi sajidan. Rupanya orang tersebut sebelum mati pernah berdoa, ya Allah matikan aku di dalam sujud. Allahumma qbid ruhi sajidan. Ya Allah engkau genggam cabut rohku di dalam sujud. Doa yang kedua, ya Allah nepu mati lu dalam sujud. Kemudian Allah bertanya, yang menerima permintaanmu supaya kamu mati dalam sujud siapa? Maka orang itu menjawab, engkau jua ya Allah. Karena urung benar meninggal dalam sujud, dalam semayang benar. Getanya yang terima doa lagi kata lagi aku meninggal dalam sujud, so engkau juga ya Allah. Kalau katanya kalau jawab. Setelah itu maka dihantarkanlah segala amal pada sebelah daun neraca atau mizan, dan cahaya matanya yang dianugerahkan Allah Ta'ala akan dia pada sebelah mizan. Ubina ibadah gopnya selama dalam 500 tahun guna semayang, puasa, berzikir, bermacam ragam ibadah, gepuduk dalam siun uncing. Kemudian gecok sini mata gepuduk siun uncing tu. Nya menyada beki tanya mata kon ubi ibadah 500 tahun guna kon paling le nyan pikiran hitungan kita. Ternyata hasilnya maka tatkala itu beratlah cahaya matanya itu daripada amalnya yang 500 tahun lamanya. Ternyata ngan sinu mata yang nikmat geju oleh Allah manteng gehan sinu anu mata ngan ibadah 500 tahun. Yang keje baik dah beki ibadah katanya letat ngan nikmat Allah. Itu masih satu biji mata, belum satu lagi, belum nikmat tangan, kaki dan sebagainya. Itu baru hanya satu mata saja masih berat itu dengan ibadah 500 tahun. Mang kira-kira ibadah katanya dah 500 tahun. Tidak hana dekedi na tamudib 60 tahun. Dah 60 tahun nurul malam lah ibadah. Takoh kuno gedih padum lagaina. Nyapi punya bagah sadar tu. Bagah merumpuk petunjuk pada Allah. Mami yang hana tapi tinggal mati uronyo hana mampu tepu lah. Hana banding dengan 500 tahun paling 3 ibadah uro malam ke puasa. Minya katanya malam ditun 3 bulan nyapi miana. Dan hana trik tamu dek bila kan. Si dum nanti ibadah 500 tahun ngan sinu anak mata manteng le nikmat sinu mata. Coba bayangkan. Maka baik tak beki ibadah katanya jai datang ka kasih dengan syurga. Maka firman Allah Ta'ala kepada malaikat, bawa oleh kamu akan dia ke dalam neraka. Keperintah malaikat, wahai malaikatku, hasil kita periksa amalan dia sangat sedikit, bahkan lebih besar, lebih berat nilai mata satu yang saya berikan. Bawalah lelaki itu ke dalam neraka. Ya, kami nyesal ya. Ya, ni roh puna mampu. Ada puna lun tambang ngaju dengan rahman Allah, kalau tetamang dalam syurga. Nyoba ada bukit le ibadah rawat tu ternyata le tina ada mata. Kami nyesal ya. Mampu nak pegah lah.
maka dibawa oleh malaikat akan dia kakeh geba tugas malaikat kagi ubah oleh Allah dalam neraka kakeh geba dalam perjalanan. Maka pada sama tengah jalan dititahkan Allah Ta'ala akan malaikat mengkembali akan laki-laki itu kepada hadirat Allah Ta'ala. Kageba dalam perjalanan Arab geti dalam neraka dipanggil kembali oleh Allah akan malaikat tersebut. Wahai malaikatku, ke sini, balik kemari. Kriu wa basad di hadapan Allah. Nya nurung benar kamu pikiran kita dah gejak neraka atau waju. Ku ke hui lah miro aku. Ku preh lik hana la go hui. Ngan neraka laju-laju tau. Semakin to semakin takut, semakin mentakut harapan begiu pergi sahabat. Ternyata maka ia pun dibawa oleh malaikat kakeh gebalom ge pergisah di hadapan Allah. Hana jadi di dalam neraka. Maka firman Allah Ta'ala akan dia. Setelah itu Allah berkata pada laki-laki itu, hai hambaku, masuklah engkau ke syurga dengan rahmatku, engkau sebaik-baik hambaku. Wahai hambaku, sekarang kamu boleh masuk ke dalam syurga, tetapi dengan rahmatku. Tak terima Tuhan. Apa nak jalan nak terima lah biar kejadian dia benar kan? Lah nak terima ya Allah benar bukit jangan harapan ni bergara-gara aku dawa benar. Hal itu menjadi iktibar bagi kita yang bahawa apapun banyak ibadah tidak seberapa dengan satu anggota pemberian Allah yang baru sini mata. Berbanding dengan 500 tahun. Man sini mata kita terbanding padum tahun tegai nak ibadah. Oh tidak berupat banyak maksiat dengan taubat. Nak berjalan dulu. Cuma kibanci coba kita usahakan ridha Allah kita bisa mendapatkan. Walaupun ibadah ni ridha Allah bertemu rednan baru. Miyakan ngeridha Allah hansib ibadah. Teman tak temu ridha tanpa ibadah. Mungkin kan? Memang kan dengan nilai ibadah semata-mata masuk syurga, tapi dengan ridha Allah. Tidak mungkin dapat ridha Allah kalau tanpa ibadah. Berarti tak iringi ibadah kita nyonya dan tak minta ridha Allah dalam ibadah. Kan dengan semata-mata asaikan ibadah mentang kajut, ana peduna dengan ibadah yang dia tu hurung menau. Maka ia pun dimasukkan ke dalam syurga. Yang ke baru lehnya ke pertama dalam syurga. Hana padumna ibadah terbandingkan dengan nikmat Allah. Teman pajan tak tepu nikmat matanya mahai setelah mata sakit. Yang tak tepu nikmat mata mahai. Mata karusak, kabur ataupun kabuta baru mahai nikmat mata. Lagi tanya kapan kita tahu nikmat sehat itu mahal? Setelah masuk ke rumah sakit. Taih rumah sakit mublek-blek mata tak balik gok balik. Tak pubudo gok pubudo. Tak dua gok pudu. Tajak gok pujak. Nyan watenyan baru terasa nikmat sehat mahal. Kemudian kapan kita merasakan nikmat bebas itu sangat berharga? Waktu masuk ke penjara. Wati tetamang la penjara ketanya kai kurung baru terasa nikmat bebasnya di luar mahal sekali luar biasa. Pajan, wati kamu kurung. Mia matai luar hana terasa kamu kurung baru dapat. Lagi nikmat ketanya gejuk harta li Allah Taala. Pajan merasakan mahal setelah bangkrut. Bangkrut kahanali baru tinggal seandainya masih ada saya bantu fakir miskin, saya bantu anak yatim, saya bantu sarana ibadah. Nyan kami nyesal besar ada yang kami tapi watelu berakan hana tinggal kami baru tinggal. Munaci umu dayo katuha kala li dayo mata kakabur atur kalumo mudua ga tu biar gentut mu blub lantanau nyan baru tinggal mam dia ku ibadah hadam 3 lagi berkat waktu 3 hana tinggal kamu peh landikai baru tinggal selalu penyesalan di kemudian ya maka baik sempat tanya
menyesal di kemudian persiapkan amal ibadah baik tanggap kala tak ibadah katanya meyahana gerita oleh Allah ngan sini mata pun di mertu turun guna mantang le nikmat mata Isya kai temong tengok lanjut jamaah Isya setelah jamaah terlanjutkan kembali